kom bara rosan í óvart. Það voru bara alveg ótrúlega margar frábærar hugmyndir og margir komnir bara með prótótípu og búnir að selja hugmyndina sína, þannig að keppnin var ansi hörð. Já. Ég þarf að fresta skiptuna mig og bara keppa í köpunni, veist. Brjálaði held bara áfram. Það gaman, sko. Ég til ég. Við vorum með 93 teimi, auðvitað allir vinna mjög vel og það var ekki eining í dómarahópnum, við vorum mjög ósammála, en þetta auðvitað þannig. Við horfum rauninni á heildarmyndina, þá það allt frá í rauninni sko vinnunni sem er lögð í þetta, hversu mikill metnaðar hópsins er, hversu faglega öll skilaverkefni er, hvernig gekk kynningin, það þurfa allir þættir að vera skoteldir til þess að ná þessum árangri sem að efst í teimi ná. Já, langi dagar og löng kvöld, getum við sagt. Já, ég býsast í Vestmannum og... Ég er fyrir Vestan að vinna þar. Ég er á Akureyri. Þetta er allt alveg þvílitt langt í burtu frá okkur öru og... Þannig að við vorum bara í videokollum bara alla daga öll kvöld og geggja hvað við náum að samanast og binda þetta saman. Það er bara búið ótrúlega gaman að sjá hvað þau eru vinnusum, ellusum og það myndast svona kannski á öðrum þriðja degi, það myndast svona keppniskap. Við erum bara að vera hérna í þrjár vikur. Bara hérna inn í stofu. Já, frá 8 til 11. Haldið áfram með hugmyndina. Maður var settur í hóp með fólki sem maður hafði aldrei séð áður og maður hjarta fór að slá hraða þegar maður settist niður. En svo er þetta frábær hópur. Við erum ótrúlega góðir vinir. Það er frekar fyndið, sko. Já. Ég hugsa að ég hefði aldrei kynst ykkur, sko. Nei. Ég hefði aldrei... Það er svona ekki sinns, ég held að við bara aldrei tala saman. Ég er ógst að hafa ekki að kynst ykkur öllum. Já, það er fullt gaman.